ndabahaye ikaze muri iki kiganiro bamaso ntihagire ugutwara igitsebo cawe mushikirizwa nanje Abeli Mbonimpa. Shengero ry'Imana ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Nitwa Abeli Mbonimpa. Uyu munsi tugiye kubandanya ku majambo y'Imana aboneka mu gitabo c'Ivyahishuriwe Yohana igihimba ca kabiri ku murongo wa 18. Tugeze ku ishengero rigira kane muri ya mashengero ndwi yo muri Asiya. Turasoma umutwe w'amajambo uvuga ngo icete candikiwe ishengero ry'Ituatira. Kadusome mu izina rya Yesu. Kandi wandikire umumarayika w'ishengero ry'Ituatira utumwana w'Imana afise inyonga zisa n'imbeya z'umuriro, ibirenge vyiwe bisa n'umuringa w'umwakaka. Aravuga ibi: umwana w'Imana afise inyonga zisa n'imbeya z'umuriro, mu nyonga ziwe harabengerana, inyonga ziwe zirakayangana. Iyo umubonye Yohana amubonye yikubise hasi, kuko yarabonye mu maso h'umwana w'Imana, umubiri wiwe urakayangana. Iyo tubisoma turabibona no mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Daniyeli igihimba c'icumi umurongo wa 6 haravuga ngo kandi umubiri wiwe wasa n'akabuyenge kitwa tarushishi, mu maso hiwe hasa n'umuravyo, amaso yiwe yasa n'imuri z'umuriro, amaboko yiwe n'ibirenge vyiwe vyasa n'umuringa w'umwakaka, kandi ijwi ry'amajambo yiwe ryari rimeze nk'igishengero ry'abantu. Bene data, niwumve uko Daniyeli nawe yabonye uwo mwana w'umuntu, uwo mwana w'Imana ariwe yagiye kugaragazwa hano muri iki gitabo c'Ivyahishuriwe Yohana. Ndagira ngo nkubwire irya shusho ya karya kabuyenge kitwa tarushishi niwe ry'agaciro, kandi iryo buye rimaze guhingurwa n'abahinga rikunda kubengerana mu ishusho ry'urwatsi rubisi n'umuhondo bicangatiranye maze rigakayangana, kuko yamaze kwambikwa ya shusho yiwe yahoranye akiri mu ijuru, niyo yasubiranye amaze gusubira mu ijuru akavyagira uburyo bw'Imana, afise na rya zina rirengera andi mazina yose ryanditswe ngo Yesu Kristo umwami w'abami uganza abaganza bose bo mw'isi. Nuko reka tubandanye rero ku murongo wa 19 haravuga ngo ndazi ibikorwa vyawe n'urukundo rwawe n'ukwihangana kwawe n'ingene ushitsa ibango ryawe n'ukwihangana kwawe, kandi ku bikorwa vyawe vyo hanyuma biruta ivya mbere kuba vyinshi. Bene data, aha umwami Yesu Kristo ariko aradondagura ibikorwa vy'ishengero ry'Ituatira. Turababona mu buryo bubiri, turababona mu buryo bw'igisagara c'Ituatira muri rusangi abaturage bose, hanyuma tukongera tukabonamwo Tuatira mu buryo bw'ishengero ari ryo ry'iri Yesu Kristo yariko araburira. Rero muri make ishengero ry'Ituatira ryaba mu gisagara c'Ituatira. Ico gisagara cari gifise amakompanyi cyangwa amashirahamwe y'abikorera utwabo badandaza ubudandaji burondera amafaranga n'imari n'itunga. Ni ukuvuga bari bafise gutera imbere, bararamiriza mu bikorwa bijanye n'urudandaza, baradandaza, ni ukuvuga barubaka, barashinga imitahe, barateza imbere, baravyara, barabanguka, barafonda amasosiyete. Hari amasosiyete barishira hamwe, barafonda amakominote, hanyuma bakagwiza itunga. Muri ico gihe aha nyene muri ishengero tubabonamwo yuko ariho hari higanje ryashira hamwe ry'Abanikorayiti. Iryo shirahamwe ry'Abanikorayiti ryakora mu buryo bw'abisi nk'abakora iby'urudandaza, bagashinga amasosiyete, bakongera kandi bakinjira mu vy'Imana, bagashinga idini ryitwa iry'Abanikorayiti, bakora iby'ubudandaji, bongera bakora n'ibyo gusenga, ariko bagasenga muri iryo dini ry'Abanikorayiti. Nk'uko mubizi, iri shengero ry'Abanikorayiti cyangwa iri shirahamwe ry'Abanikorayiti bemerera abantu gukora ibyo bigombeye. Barasambana, baratora abagore benshi, bararya inyama zinizwe, bararya ubuseri cyangwa amaraso, ni ukuvuga bararya ibyaterekerejwe ibigirwamana. Ibyo byose byari birekuwe mu ishengero ry'Abanikorayiti. Rero iri shengero naryo ry'Abanikorayiti nabo bari bamwe mu bagize igisagara c'Ituatira bazana
iby'amasosiyete by'abagwizatunga. Abanikorayiti bari bafise umugambi uvuga ngo kwifatira abanyagihugu canke kubazanamwo nk'ibituma bemera maze bakaza ku iterambere, kwifatira abanyagihugu canke kubateza imbere kugira ngo bababonemwo umusaruro hanyuma nabo babonemwo iterambere. Ni ukuvuga uko niko abanikorayiti bari bafise ico civugo. Rero turabona mu buryo bw'ishengero Yesu Kristo atangura gushimira abakristo b'ishengero ry'Ituatira bari aho hantu, arababwira ngo ndazi ibikorwa vyawe. Ibikorwa by'Ituatira mu ishengero, icambere tubonamwo bari bafise urukundo. Murazi ko ishengero ritagira urukundo ataho riba rihagaze. Ikintu cambere ishengero rikora rigira urukundo. Rero bari bafise urukundo, kandi ishengero ry'Ituatira bari bafise kwizera kwajana n'ibikorwa. Abakozi b'Imana baritanga mu gukora imirimo yabo neza, kandi hari igikorwa cyo kwihangana. Barihangana. Muziko ishengero rya mbere ryagira ibibazo, ariko bobo bagendera mu kwihangana. Barihanganiye bagerageza, barihanganiye batsitaza, barihanganiye bananiza nibarusha. Kandi ikindi cagaragaye muri ishengero ry'Ituatira nuko ibikorwa byabo byo hanyuma byarushta ivya mbere kuba byinshi. Baritanga, kandi ibyo bakora ntibasubira inyuma, batera baje imbere. Rero bigaragara neza yuko buri mwaka hagenda haba iterambere mu buryo bw'ishengero, barunguka, ishengero barunguka. Rero ku murongo wa 20 haravuga ngo ariko mfise ico nkugayako, yuko ukundira urya mugore Yezebeli yiyita uvugishwa n'Imana, akigisha akazimiza abagurano banje kugira ngo bashakane barye ibyaterekerejwe ibigirwamana. Eheraba rero ico umwami wacu Yesu Kristo atanguye kubanegura ko gishobora kukuviramwo icigisho canke ico kugira ikimazi mwene data, kugira ngo natwe ishengero ry'iki gihe turabe neza kugira ngo ntituhave tumera nk'ab'Ituatira. Icambere nuko Yesu Kristo ariko arabagaya ku nyigisho barekuriye umugore yitwa Yezebeli. Uyu mugore yita uvugishwa n'Imana, yari umugore umwe mu bagore b'abakozi b'Imana bari bayoboye aho hantu. Uyu mugore yarari mu bayoboye iri shengero. Uyu mugore niwe yahavuye yiyita cyangwa aridekarara yuko afise ibyo kuvugishwa gukomeye. Uyu mugore yaravuga bose bagacereza bakumviriza. Uyu mugore yazana inyigisho zo kuzimiza. Uyu mugore yazana inyigisho zivuga ngo gusambana, abasambanye baraza bagahabwa ibikorwa bakabandanya imirimo mu ishengero, icaha c'ubusambanyi nticahanwa. Uyu mugore niwe yigisha ibijanye no gukora iminsi mikuru. Mu gihe baba bariko barakora iminsi mikuru mu mwaka canke ibikorwa birangije imirimo yavyo, barakora iminsi mikuru hanyuma bagategura ibyaterekerejwe ibyigwamana, basi bakarya bakanywa bakanezerwa. Uyu mugore yarabishigikiye, niwe yavyigisha. Uyu mugore kuri we iby'ubwibone no kwimonora kuri we byari birekuriwe mu ishengero. Inkuru y'uyu mugore Yezebeli itwibutsa iby'umugore Yezebeli nyezina aboneka mu isezerano rya kera. Umugabo wiwe yitwa Ahabu, yari umwami w'Abisirayeli. Se w'uyu mugore yitwa Etibayali, basenga ikigirwamana citwa Bayali. Uyu mugore rero amaze gushika hariya mu Bwisirayeli, niwe yatanguye gufata amategeko yose y'igihugu, niwe yatanguye kuyobora igihugu. Umugabo ntiyari agifise ijambo. Abisirayeli bari basigaye bayoborwa n'umugore wa Ahabu. Uyu mugore nkuko mubizi ariwe yitwa Yezebeli. Uyu mugore yashinze ko mu gihugu cyose bahagarika ibyo gusenga mu izina ry'Uhoraho. Aca atangura gushinga yuko basenga Bayali. Aca ashinga abaherezi ba Bayali, ashinga abavugishwa ba Bayali, aca ashinga ikigirwamana citwa Bayali yuko arico kizohora gisengwa mu gihugu cyose ca Isirayeli. Abantu bashikanira Bayali kwibimazi abana babo, bakabatanga babacishije mu muriro, hanyuma bagakora iminsi mikuru. Abagenda guhimbaza Bayali batanga ibimazi by'abana babo. Murazi neza yuko uyu Bayali yababaje Imana, kugeza aho Imana ihagurutsa
wavugishwa n'Imana Eliya atangura kuvugishwa yuko iyi nzu yose ya Ahabu harimwo n'umugore wiwe Ahabu yuko bazorimbuka bose bagahona n'abana babo ntagire n'uzosigara. Basi rero kubw'ivyo uyu mugore Yezebeli yari umusambanyi, yarasambana cane muri ico gihugu ca Isirayeli nubwo yari umwamikazi. Uyu mugore Yezebeli yari umurozikazi, nubwo yari umwamikazi yari umurozi, yari yuzuye uburozi. Uyu mugore yasenga ibigirwamana, ibicapu n'ibishushanyo byose Yezebeli niwe yatanguye kubikoresha no kubishinga. Ibi byose byo kwiha izindi nzara no kwisiga no kwihindura no kwimonora, kwiyambika ibindi ku mitwe, byose ni uyu mugore yabikora. Bituma mu Bwisirayeli abantu bose bahurumba, bacika ubumaka, bahurumbira ibigirwamana bya Bayali, ntibaba bagisenga Uhoraho, kugeza aho imvura yataze imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Kuko ico gihe rero hatangura kuza imburi burira Yezebeli yuko imbwa zizomurigatira ahantu hitwa Yezireli, ko n'imva yiwe itazohambwa. Kandi niko vyagenze. Umunsi Yezebeli yapfa, abamwica bamusanze mu nzu yo hejuru, bamubona ariko arisiga amarangi ku maso, yisiga vya bindi byo kwimonora. Muri ico gihe kugeza ku gupfa kwiwe, Yezebeli yagumye ari umusambanyikazi, yagumye ari umurozikazi, yagumye asenga Bayali. Baramwishe maze imbwa ziraza ziramurigata, ni ukuvuga basanze yariwe n'imbwa zasigaje umutwe n'ibikonjo gusa n'ibirenge, ariko Yezebeli yariwe n'imbwa. Ko niko yapfuye, Yezebeli ntiyahambwe. Basi kubw'ivyo rero niko Yesu Kristo ariko araburira shengero gituwatira, kubera ko bazanye uyu mugore ameze nka Yezebeli. Yesu Kristo arababwira ati ko mwaretse uyu mugore Yezebeli kugira ngo yigisha humanye urusengero, azane ibyaterekejwe iby'Imana bizane mu rusengero, azane ubusambanyi abuzane mu rusengero. Ati reka turabe ico yabandanije kuvuga aha ku murongo wa 21 haravuga ngo, kandi namuhaye uburyo bwo kwihana ntiyakunda kwihana, ngo areke ubushakanyi bwiwe. Ndamutsinda ku buriri, ndarungikira abasambana nawe amarushwa menshi nibatihana ibikorwa vyiwe. Yesu Kristo aravuga ati ko namuburiye ntiyumve, namuzaniye abavugishwa bamuburira ntiyumvira, ndamutsinda ku buriri, ndarungika abasambana nawe amarushwa menshi. Ni ukuvuga nk'uko byagaragaye ingene urupfu rwa Yezebeli rwagenze hariya mu isezerano rya kera. Imburi yabaye kuri Yezebeli mu isezerano rya kera nico kimwe n'ibiriko biraburirwa kuzoshikira Yezebeli wo ngaha mu isezerano risha. Basi rero nk'uko mubizi, uyu mwuka wa Yezebeli ni inyigisho canke n'imigenzo ya kidini iza mu ishengero, abantu bagatangura kugenda mu kayombekere, bagatangura kwemerera abanyantege nke n'abandi bazana inyigisho zipfuye, inyigisho z'ubumaka, inyigisho zo kwirengagiza ivyanditswe vyera, maze bakazana inyigisho z'abantu. Uwo mudayimoni yaje mu ishengero, ico gihe no kuba maso no kugaba, kuko Yezebeli aba yamaze kugira ikibanza mu ishengero. Ku murongo wa 23, kandi n'abana biwe nzobicisha urupfu, kandi amashengero yose azomenya yuko ari jewe nsesa mu mishaha no mu mitima, kandi nzokwishura umuntu wese wo muri mwebwe ibihwanye n'ivyo mwakoze. Twibuka ko n'abana ba Yezebeli hariya mu isezerano rya kera bose barahonye, baricwa kuko batumviye, kuko bari barahagaritse ibikorwa byose byo gusenga mu izina ry'Uhoraho. Rero n'abana barakurikiye nyina, barakurikiye se. None rero nk'uko Imana iriko iraburira uwo mumarayika w'ishengero gituwatira, ashobora kuzobona ibyago nk'ivyo Ahabu yabonye, kuko Ahabu yaretse akareka umugore we akari wategeka, akari wazana ubusambanyi mu gihugu. Urya muntu ayoboye ishengero gituwatira arabwirwa ngo kukundira urya mugore Yezebeli, no kuvuga ibizoshikira Yezebeli nawe birakurindiriye. Ku murongo wa 24, ariko mweho abasigaye mu bituwatira, abadafise iyo nyigisho mwese, batamenye ibyo babandi bita iby'ibwina bya Satani, ndababwira nta wundi mutwaro mbikoreza atari uyu. Babandi bamwe bita iby'ibwina kwa Satani, ndagira ngo nkubwire bimwe bita iby'ibwina kwa Satani.
ni ukuvuga ngo ishengero ry'Ituwatira iyo bariko barakora imirimo baranyegeza bagahisha, bagendera mu mwiza, ntibashaka guserura. Ishengero ry'Ituwatira iyo bagiye mu manama barabibika, ntibashaka kubiserura. Iyo abakuru b'Ituwatira bagenda gukoresha amanama bavuga ati ibi bintu ni iby'ibwina, nibyo kwa Satani, ati ibi bintu ni bimwe byagaragaye yuko ari iby'ibwina kwa Satani, kuko ntibashaka guserurira ishengero ibyo bariko barakoramwo amanama. Twibuke yuko binyuranye n'ibikorwa by'intumwa. Intumwa zakoze inama mu gitabo c'Ibyakozwe n'Intumwa mu gihimba ca 15 turabona inama yabereye i Yerusalemu. Ivyavuyemwo barabitangarije ishengero, baravuga ati mwirinde kurya ibinizwe bona amaraso, mwirinde n'ubusambanyi. Basi rero ishengero rirarungikirwa ivyete hose biratangazwa, ariko abantu b'Ituwatira batwara bakabika bakanyegeza. Niyo bakora amanama ivy'uwo Yezebeli ntibashaka kubivuga. Mwene data, hari abantu benshi bameze nk'uko kwa b'Ituwatira, ariko ubundi icaha kigomba kuvugirwa habona, maze hakabaho kwatura. Icaha kigomba kwaturwa, ni ukuvuga mu ishengero hajeho ibintu bibi, abakuru b'ishengero baraterana maze bakakigwanya, kandi bakandika n'ivyete vyo kugihakana, maze abakristo bose bagatahura ingene bagomba guhagarara. Ariko iyo bitavuzwe abakristo baragwa bagatemba, kuko bataronka ingene bahagarara, babura iyo baja niyo bava. Ni ukuvuga bameze nk'intama zitagira umwungere, kuko babuze ubayobora ngo abereke iyo baja niyo bava. Muri ico gihe rero turabona amajambo Yesu Kristo yavuze. Yesu Kristo yavuze hajya mu butumwa bwiza bwa Matayo igihimba c'10 ku murongo wa 26 biratwereka neza yuko iyo twumvise amajambo agenda kutubwira ivy'ibwina kwa Satani tugomba kuyaserura ubwo nyene, ntitwirirwa turateba. Tugomba kuyavuga ubwo nyene, ntitwirirwa turarindira. Reka mbereke, reka murabe amajambo Yesu yavuze. Ubutumwa bwiza bwa Matayo igihimba c'10 ku murongo wa 26, nuko ntimuze mubatinye, kuko atacatwikiriwe kitazotwikururwa, canke kinyegejwe kitazomenyekana. Ku murongo wa 27, ico mbabaririra mu mwiza muze mukivugire mu muco, kandi ico mwongorewe mu gutwi muze mukivugire ku mazu hejuru. Bene data, iryo niryo banga intumwa zari zarahawe. Intumwa barabavuga butumwa, intumwa barabukuburira abantu. Nico catuma iyo bakora amanama batashima kuvyizimbanya, baca bashima kuvyandikira amashengero yose, kugira ngo abakristo ntibajuragirike, kugira ngo abakristo ntibazimire, kugira ngo abakristo ntibabure iyo baja niyo bava. Ariko abantu b'Ituwatira bashima kunyegeza. Ni ukuvuga barigamba, bari bafise icivugo, bavuga ngo twebwe ngo turazi ivy'ibwina kwa Satani, ngo bene ibi n'amabanga, ngo ibi nta kubivuga. Abo rero Yesu Kristo yongera kubaburira. Turabona aya majambo avuga ngo ico mbabarira mu mwiza muze mukivugire hejuru, ntimuze mutinya bica umubiri badashobora kwica umutima. Ni ukuvuga ngo kuko atacatwikiriwe kitazomenyekana, kandi atacanyegejwe kitazonyeguruka. Bene data, mwoye guhisha nta b'Ituwatira, mwoye kunyegeza nta b'Ituwatira, mwoye gutwarira hari ibwina kwa Satani nta b'Ituwatira. Ayo majambo Pawulo nawe nyene yongera kuyavuga ko hariya mu cete c'Abanyefeso igihimba ca 5 ku murongo wa 11. Turabona ingene Pawulo nawe yabivuze, aravuga ngo kandi ntimugafatanye n'ibikorwa birunvye by'umwiza, ariko cane cane mu biserure, kuko ibikorwa nabo mu misho biteye isoni no kubivuga. Ariko byose iyo bishizwe habona bigaragazwa n'umuco, kuko ikigaragazwa cose ari umuco. Abantu b'Ituwatira bagendera mu mwiza, abantu b'Ituwatira bagendera mu mwijima, bari mu rujijo, ntibashaka kugendera mu muco, ntibashaka kugendera mu kuri, bagendera mu vy'ibwina kwa Satani. Biragaragara neza yuko abantu benshi muri iki gihe bashima kugendera mu mwiza. Muzoyibona iyo umuntu asambanye nashaka kwatura, kubera abantu bomutwenga. Iyo abantu nibumva ko yasambanye bazomutwenga, iyo abantu bazomenya yuko yakoze icaha
bazomutwenga, aratinya kwihana. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira kwatura ibyaha. Nk'uko abakuru b'ishengero b'Ituatira batashima kwatura, niko n'abakristo b'Ituatira batahitamo ngo bature. Biragaragara neza ko uwo mwuka wamaze gushikana mu biki gihe. Abakristo baraza aho bogiye ngo bihane, ahubwo bagashima gusa gupfukama bagasengerwa mugabo batatuye ibyaha byabo. Ubwo bose wo n'umwuka wabituatira nukwatura. Iyo twibuka amajambo ari mu cete ca Yohana, cete ca mbere ca Yohana gihimba ca mbere hajya ku murongo w'icenda ngo nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizigirwa kandi igororoka. Ivyo nivyo bituma iduharira ibyaha byacu ikatwoza kugabitanya kose. Iyo umaze kwatura niho uba uriko uraba umukristo, kandi niho uba umukristo w'ukuri. Ariko yo utanguye guhisha ugahishira cyaha, no kuvuga ubutanguye gukora nk'abituatira bahishirira Satani, bavuga ngo ni bya bindi by'ibwina kwa Shetani. Ariko iyo umuntu amaze kwatura, iyo umuntu yataje narasambanye, iyo umuntu yataje nari gisuma, iyo umuntu yataje nari mborerwa, ico gihe baravyumva, kandi bamaze kuvyumva bagaheza bakamusengera, kandi kuko yavyatuye ntasubira kubigenderamwo. Niwo muti ushaka guheba icaha, ni wature. Niwo muti nguhaye, ni wature, hanyuma ubone gukira, uve muri ivyo vy'ibwina kwa Satani. Ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza atari uyu. Umurongo wa 25, ko mwumira kuco mufise mugashitsa aho nzozira. Haleluya. Mwene data wumire kuco ufise, kuko igihe turimo ni igihe kidasanzwe. Ishengero ry'Ituatira byari mu bibazo bidasanzwe. Hari inyigisho zizimiza. Abanikolayiti bari barahagurutse kuzimiza. Yezebeli yari yarahagurutse kuzimiza bikomeye, bituma abantu bose barivanze n'abagerageza kugira ngo barondere Imana. Eka wa muvugishwa Yezebeli yarahaguruka akavugishwa n'abandi basigaye nabo bakivanga, maze haba urudubi, ibintu birononekara. Ariko Yesu aravuga ati birakwiye ko mwumira kuco mufise. Mwene data uri hose, waba uri mu Burundi ndakubwira ngo niwumire kuco ufise, waba uri muri Canada niwumire kuco ufise, waba uri muri Amerika niwumire kuco ufise, waba uri muri Australia niwumire kuco ufise. Aho uri hose niwumire kuco ufise, igihugu cyose urimo niwumire kuco ufise. Aho uri hose mu ishengero ryaho uri hose niwumire kuco ufise, ntihagire ugutwara igitsibo cawe. Haleluya. Unesha kitondera ibikorwa vyanje agashita kwiherezo, nzomuha ububasha bwo kuganza amahanga. Imana ihabwe icubahiro. Unesha kitondera ibikorwa. Mwene data ndagira nkubwire ko ivyo bikorwa, bya bikorwa twadondaguye, azohabwa kuganza. Reka nkubwire ayo majambo turayabona mu gitabo c'Ivyahishuriwe Yohana gihimba ca 20, maze duhere ku murongo wa 12 turabe ico avuga ku majambo ajanye n'ibikorwa. Mbona abapfuye, abahambaye n'aboroshe bahagaze imbere y'iyo ntebe. Ibitabo birazingururwa, kandi ikindi gitabo kirazingururwa. Abapfuye bacirwa imanza z'ivyanditswe muri ivyo bitabo zikwiranye n'ivyo bakoze. Mwene data, hari ibitabo birimwo ibikorwa n'imirimo, hari ibitabo birimwo ivyo twagiye dukora. Ese icoma tugakora ibikorwa vyiza, ese icoma tugakora ibikorwa nyabikorwa. Gira urukundo mu mutima wawe mwene data, ni igikorwa kiri kwisonga ca mbere kivugwa muri Bibiliya. Ni witange ugira ukwizera, wizere, kandi ibyo wizera ubishe mu ngiro mwene data. Ni ukuvuga ngo Yesu yiteze kukugororera. Nimba uri umuvuga butumwa, haguruka uvuge ubutumwa mwene data, kuko Yesu yavuze ati ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzavugwa mu isi yose kugira ngo bube ikimenyetso, hanyuma kibere icabona amahanga yose, hanyuma umuhero w'isi uzoca ushika. Basi nawe kandi wumva wahawe igikorwa cyo gusenga mwene data, haguruka usenge ndakwinginze. Haguruka witange mwene data, usengera ishengero mwene data, usengera igikorwa c'Imana mwene data, kuko ibikorwa dukora nivyo bizodukurikirana, kandi ibikorwa dukora bigenda vyandikwa hariya mu gitabo. Ese icoma tugakora kugira ngo ibikorwa vyacu bize vyandikwe hahandi muri ca gitabo c'ubugingo, ngo abapfuye bacirwa imanza zikwiranye n'ivyanditswe muri ivyo bitabo. Ku murongo wa 13, ikiyaga kigarukana abapfuye bo muri co, urupfu n'ikuzimu bigarukana abapfuye bo muri vyo,
bacibwa imanza zikwiranye n'ibyo umuntu wese yakoze. Mwene data, nabo bacibwa imanza zikwiranye n'ibyo umuntu wese yakoze. Ibikorwa rero, hariho ibindi bikorwa hano muri iki gitabo bariko baratubwira. Ni vya bikorwa mwene data byo kwemera ukitanga, byo kwemera ukarondera gukora ibikorwa byiza, kwemera ukumva yuko ijambo ry'Imana rikubereye umushinge w'ibintu byose, ukumva ko ugusenga kugize ikintu gikomeye, ukumva ko ijambo ry'Imana rihaye ikibanza ca mbere, ukumva ko kwizera ubigize inkinzi ikomeye, ukumva ko urukundo urugize ingabire ya mbere cyangwa igikoresho ca mbere mu bikorwa byose, ukumva ko ukunze mwene so nko wikunda. Ibikorwa ni byinshi. Igihimba ca kabiri ku murongo wa 26, unesha akitondera ibikorwa byanje agashitsa kw'iherezo, nzomuha ububasha bwo kuganza amahanga. Mwene data niwihangana, niwanesha ukitondera ibyo bikorwa ugashitsa kw'iherezo, ngo nzomuha ububasha bwo kuganza amahanga. Kuko waciye mu bikomeye ukanesha, kuko wemeye ukaramiriza, utigeze ucika intege, Yesu azokubona nk'ubuhizi, azoguha ububasha bwo kuganza amahanga. Kandi ngo azoyaragiza inkoni y'icuma. Ni ukuvuga ngo uzoyaragiza inkoni y'icuma wewe aho uzoneshereza, nk'uko bamenagura inzavya zibumba, nk'uko nanje nahawe na data. Aha Yesu ariko aravuga nk'uko nawe yanesheje agahabwa na se ariwe data, nawe bizoba nk'uko nyene. Kandi nzomuha ikinyenyeri co mu gaturuturu, uri n'ugutwi niyumve ico mpwemu abwira amashengero. Haleluya. Ikinyenyeri gica ibibatsi cyo mu gaturuturu, ni ukuvuga ngo uzokwama ukayangana, uzokwama uzana umuco, uzana ibikorwa byiza imbere y'abandi, uzokwama ubera abandi umuco, umurikira abandi, uzokwama uba imboneza, uzokwama yugira imbere abandi, uzokwama ari utanga amajambo y'ubusobanuro kugira ngo abantu basobanukirwe. Ni ukuvuga uzokwama utanga umuco, uzohabwa ikinyenyeri cyo mu gaturuturu. Mwene data, ndakuraritse kugira ngo duhagurukire kumva ko dukora iki gikorwa kandi tugikore tugikunze. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Reka dusenge Imana. Urakoze mwami w'icubahiro, urakoze Mana nushimwe. Ndagushimiye kuri mwene data amaze kumva amajambo. Yesu mugire neza, Yesu muhezagire, Yesu muhe inkomezi z'umutima n'iz'umubiri, umuhe mwami w'icubahiro ubushobozi bwose bwo gushobora guhaguruka kugira ngo agukorere. Kandi mwami umuhe imbaraga zo kubasha kunesha ya myuka mibi ya Yezebeli, yitegurire kuzohabwa ca gisibo c'ubugingo. Urakoze Mana, ndabigushimiye, izina ryawe rihabwa icubahiro, uri Mana. Haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.